Hello, welcome back to channel. Um, so I'm so excited. So I'm getting ready to react to episode 2 of Love You Teacher. Um, yeah, let's go. I'm so excited. Once again, I just want to make it just a slight bit clearer that I am waiting on GMTV to approve my reaction for it to go onto YouTube. So on the meantime, while we're waiting for the approval, it'll go onto Patreon first. Um, and if I did not receive approval, it'll just remain on Patreon. It might move tier, but other than that, I don't think like anything crazy. But I hope you enjoyed my reaction. And once again, Love You Teacher is free to watch on Patreon. So please go check out on Patreon. It is free. You just simply click on the link and join the free membership. It does not require paying to watch Love You Teacher reaction. So if you're interested on full length uncut and early access, head to Patreon. Um, but I am aware that right now it is not heading on YouTube first due to, waiting on GMTV. So you're probably seeing this early on the Patreon side. So thank you if you do end up checking my Patreon. But other than that, let's enjoy episode 2. Let's go. Okay, let's go. Episode 2. Okay, recap. ทำไมมึงดีกับกูจังวะมึงเหมือนเป็นแค่ภาระ Also, you should bring some snacks. Why is the quality so poor? It'll fix itself. You should bring some ไม่เคยทำอะไร snacks. ดีๆให้มึงได้ Let's เล go. ย I'm so มึ excited. งก็กำลังพัฒนาช้าๆในแบบของมึงไง นี่ถ้าวันหนึ่งไม่มีโซล่านะ ได้ตายกันแน่ โซล่ามึงโอเคใช่ไหม ผมชื่อซัน Done. เฮ้ยจะทำแบบ Oh, also, since episode from previous experience of putting up episode 1 onto YouTube, it got flagged immediately. For like a very small snippets, from audio. So, I will obviously put the fully uncut thing onto Patreon without worry, but for the YouTube version, I might just end up pausing or talking extra just in case to help make editing later easier if to hope to avoid any sort of flags. But as long as GMTV approved, then I don't have to worry too much about the editing part. Other than that, but either way, I yap a lot, so I don't think it's a hard thing to นี่ทำไม achieve. วะ นี่ก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันด้วยอยากเจอแม่ พี่เห็นแฟนผมไหมผมเองมีอะไรวะ Right. So what's going on here? I remember being confused because like he's back to normal, or is this some imagination? ฮะ กูเนี่ยนะทำตัวเป็นเด็ก7 ขวบ แถมยังบอกว่าตัวเองชื่อซั He นอี is ก normal. ก็ดิ Okay. เมื่อวานนะห้องเละเป็นโจ๊กเลย แถมกูต้องมานั่งทำความสะอาดคนเดียวทั้งคืนเลยเนี่ย นี่อย่าบอกไงว่าจำเรื่องเมื่อวานไม่ได้เลยเหรอ ที่กูจำได้อะคือกูได้ยินเสียงแต่รถดังมาก แล้วหลังจากนั้นกูก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ตอนเช้าก็ตื่นมาที่นี่อาบน้ำแล้วก็ไปตลาดมา
Hmm. เฮ้ย จะไปไหน เอาก็ไปสอนไง โซล่า เมื่อวานมึงเพิ่งหัวล้มฟาดพื้น แถมวันนี้ฟื้นขึ้นมาก็ยังจำอะไรไม่ได้อีก วันนี้ไม่ต้องไปทำงานหรอก อยู่พักแค่นี้ก่อนเถอะ มันกระชันชิดไป ไม่ได้ลาล่วงหน้าด้วย แล้วเด็กๆในห้องอีก ใครจะดูแลมึงเล่นมุกปะเนี่ย ไม่ได้เล่น กูก็เป็นครูเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่ครูประจำชั้นแบบมึงก็ตามอะนะ แต่กูก็ดูแลเด็กๆได้เหมือนกันนั่นแหละ So cute. มึงอยู่พักที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวกูคุยกับพี่สดชื่นให้ โอเค And Right. injury should not be taken lightly. ไปอาบน้ำไป สายแล้ว น่ารักที่สุด Cute. อืม Is he actually normal? Why did we have like a close up and a slow motion of his reaction? I think he's back to normal. But what's going on? That's so cute. I'm gonna watch the intro because I didn't watch it last episode. Oh. Is this gonna spoil? It's just an intro. Normally there shouldn't be any spoil, but I'm like a little scared. Okay, that wasn't too bad. Oh, you follow him. 1 Okay, but like the question is, if he teaches Santa's class, then who teach his class? Like if he's subbing for Santa, then who's taking care of his own class, or he's just doing both? 2 3ฮึดฮึดฮึดเฮ้ยปังปังแฮ่มาเก่ง Cute. มากไปเข้าเรียนค่ะ อ้าวครูพบเมฆเมื่อเช้าไม่เจอเลยนะ หลับเต็มอิ่มเลยสิท่า แต่ก็มาทันสอนก็แล้วกัน สวัสดีครับพี่สดชื่น สวัสดีจ้าแล้วนี่ไอโซล่าไม่มาด้วยเหรอ หรือว่ามันยังไม่ดีขึ้น ดีขึ้นเหรอครับ ดื้ออยากจะมาสอนให้ได้อยู่ แต่ผมก็เลยให้โซล่าพักไปอีกสักวันหนึ่งอะครับ วันนี้ผมน่าจะมาดูแลห้องเด็กป .2 ท่านหนึ่งแทนครับ จะดีเหรอ เด็กๆห้องโซล่าดื้อใช้ได้นะ คนที่ดื้อน่าจะคนนั้นนะครับ Oh. โซล่า Got caught. Wait, is this his own helmet, or is this the Grab's driver's helmet? Because he's supposed to give that back if it is. But that is adorable. ไอโซล่านี่มันไม่ยอมทิ้งการสอนจริง ครูโซล่านี่รับผิดชอบดีจริง ๆ เลยนะครับ เหมาะสมกับครูพบเมฆมาก ๆ อ่ะ มาได้เวลาสอนละ ไปทำงานที่เรารักกันค่ะครูเจ้อย่าลืมงานที่ฝากไว้ล่ะ ๆ
ครับผม ไปละ เจอกัน เอ้ยเดี๋ยวอืม มึงจดอะไรอะ อันนี้เหรอ สมุดพิทักษ์นักเรียนอ่ะ คืออะไรวะ พอดีตอนนี้โรงเรียนที่ศูนย์ใหญ่อ่ะเขามีเคสครูที่มีอาการแปลกๆอ่ะ ภายนอกดูปกติ แต่จู่ๆวันหนึ่งครูเขาก็อารมณ์สวิงอ่ะเขาเลยถูกประเมินว่ามีอาการทางจิตอ่ะ พี่สดชื่นเขาคงกลัวครูของเราเป็นแบบนั้นอ่ะ อืม อื แล้ว ม แล้วครูคนนั้นเป็นไงบ้าง เห็นว่าไม่ได้มาสอนสักพักละ Oh no, he's gonna stress แต่เห็นว่า that. หายเลยนะ He's about to stress out for Sola. He's about to stress out so bad. Oh my god. แล้วทำไมพี่สดชื่นให้มึงมาทำหน้าที่เนี่ย ก็คงให้กูทดลองทำงานดูมั้ง เอาแต่มาอวยกูว่าสุดยอดสุดยอด พี่แกก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ I have a feeling. Like something tells me Santa or Sola character is gonna return to being Sun. I don't know because like it's so. How did he go from Sun to Sola? Like we haven't figured that out yet. Like it's episode 2. I doubt it's just gonna be like, oh, he's all better now, so it's gotta come back. And I just have a feeling it's about to come back while he's on site at work. So, hmm. สุดยอดเลยเนอะน้องจี้อะได้เป็นตัวแทนมหาลัย Oh ไปแข่งวิชาการที่ no. ต่างประเทศด้วย แถมยังได้ทุนกลับมาอีก ลูกน่าจะติดต่อเขาบ้างนะพบเมฆแม่ขอเบอร์ให้ไหม จะได้สนิทกันไว้ ไม่เอาอะแม่ จี้มันก็มีสังคมของมัน ผมอยู่ที่นี่ผมก็มีเพื่อนของผม แล้วสรุปรูมเมทลูกนี่เป็นใครหรอ เรียนคณะอะไรอะ เรียนครูอะครับ นี่แม่ว่าสมัยเนี้ยใครๆก็เป็นครูได้นะ ทุกวันนี้แม่เห็นครู Wow. เขา Excuse you. Not anyone can be a teacher. Whoa, excuse you. ยังเซิร์ชข้อมูลในอินเทอ That's ร์เน็ต so อะไรเนี่ยมาส rude. อนเด็กอยู่เลย แต่ถ้าได้อยู่กับพวกเรียนแพทย์เรียนบัญชี โหแม่แค่นี้ก่อนนะ Okay, first of all, not just anyone can be a teacher. It requires a lot to be a teacher, like dedication, patience. Teachers a lot of times spend their time at the school after hours, with grading, preparing, doing what they can to come up with ways to teach kids and help them retain the information, and not only worrying about teaching academically, but they also have to like teach about like behavior, so like social skills and so many other things. And it is especially delicate when you are taking care of kids growing up and there's like psychology, their mind is so, it's a different breed. So like all of that together, it's require a lot for a teacher. And you can just willy-nilly being a teacher, but it takes a lot to be a great teacher. Okay, and not just anyone can be a teacher. Because like let's be honest here, if you don't show result in the kids, you're fired. Okay? But like the future of your kids lie on their hands. Or like you don't get to be here and judging teacher when you yourself sent your kid to school and rely on them to literally teach and
like teach and help your kid grow. Like they basically raise your kid for the other half of their life. You don't get to say all that. Because at the end of the day, if your kid end up being successful, it's not just thanks to them, it's thanks to you and the teacher. So I think you should put a lot of respect on teacher, and that was so bad. That's just a really negative views on thing, and I think like a lot of people nowadays still have that sort of view on teachers, especially in America where teacher don't make as much. But it's not about the money. It's the love to want to help guide the younger generation better. It's the love to help teach the younger generation. And we need those. We need everyone out there. There's all sort of job and we need everyone who do all those jobs because at the end of the day, you said that, but like are you willing to be a teacher? Because like if all teacher quit, hmm. But anyway, that was wow. I mean, like, I already don't have that great of like impression on Pomeg's sorry, not teacher, mother. Like, I already don't have like a good impression of her on episode 1 because she's, even though it was like quick, but like I was hoping like maybe she's like could possibly be redeemed as in she only compare, but that's out of worry for her kids to be better. But like at the same time, I feel like she's saying a lot and doing a lot of things that is not that great. So her image just plummet. I mean, I expected so because even her own kid don't want to talk to her now that he's grown. So like, um, yeah. Also, by the way, teacher do need to get an education and then come back and teach. So like at the end of the day, like they have to do well as a student themselves before they come back and teaches. So I don't understand why she's I'm done yapping. โซล่าคือกูขอโทษแทนแม่กูด้วยที่แม่กู Uh, เอล้วนจ้ะคะแนนสูงสุดในรุ่นเลยกู it's so ดีใจ cute. ด้วย แล้วของมึงเป็นไงบ้าง Oh no. Okay. He's a teacher. He's not gonna judge. He's studying to be a teacher. He's not supposed to judge in that case. เป็นไรหรือเปล่า อืม มึงนี่นะ ปากแข็งจริง นี่มากูเป็นอะไรดู Oh my god, they're being so cute. ในจิตวิทยาเด็กอะมีค Yes. Child psychology is well, not completely, but like it's different from adult. There's different stages of growth from child to adult, and each stage is like a whole different sort of like psychology, like psychological like concept type. Um, but yeah, the brain development and all the chemicals and all that stuff plays a very interesting part in throughout our lives. So it, yeah. ำหนึ่งเขาเรียกว่า ideosyncratic man
I'm gonna nerd out, so let's just คือคำพูดที่เด็กใช้สื่อสาร มีลักษณะเฉพาะตัวเวลาต้องการความช่วยเหลือ ยกตัวอย่างนะ เด็กบางคนเนี่ยอาจถูกเลี้ยงมาให้กลัวการขอความช่วยเหลือ น้องอาจจะคิดว่า mm-hmm. ทุกปัญหาต้องแก้ด้วยตัวเองเลยเก็บมันเอาไว้คนเดียว ดังนั้นเราเลยสอนเขาให้ใช้คำอื่นแทน เพื่อที่น้องจะได้ไม่ต้องกังวลเวลาที่จะพูดออกมา แล้วมันต้องเป็นคำว่าเลย อะไรก็ได้เลย อย่างน้องคนเนี้ยไม่ชอบฝน พอน้องเขาต้องการความช่วยเหลือ น้องเขาจะพูดว่า เสื้อกันฝน ใช่ พอน้องพูดคำนี้ปุ๊บเพื่อนก็จะรู้เลย ว่าน้องคนเนี้ยต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวนะ แล้วมึงจะมาบอกกูทำไม กูไม่ใช่เด็ก เหรอ เงียบไม่ต้อง I just want to say that it's never too late to learn something new. The world is a vast place and there's always something new going on. So like you will never stop learning. So just because you learn something that might have a label of for kids does not mean you're anything behind it because everyone is different. They're raised differently. And I mean, nowadays, do you guys even know the new alphabetic song? I don't. You know, so like the society changed so much throughout the year. What was studied in the past might not be studied anymore. So like you suddenly discovering, oh, they teach this to the kids now, like, and you never heard of it before, you know. So it's just not. You shouldn't be putting yourself down or have some sort of pride against learning something that is quote unquote meant for a specific type of any sort of categories. มึงพร้อมค่อยบอกกูแล้วกัน So cute. ใครเคยเรียนบ้างไหมมีใครรู้ไหม Color does help retaining a lot of learning. อันแรกสีชมพูนี่คืออะไร ดอกเหรองั้นเด็กๆโจทย์ดอกแล้วหน้าตาเป็นไงวาดเลยเออ มางีบอยู่นี่นี่เอง That looks so cozy. ตื่นได้แล้วครับ คุณครู Yeah. เฮ้ยจอน Oh. Uh-oh. สั้นเหรอ Is he switching when he sleep? Because then that makes sense because he knocked out when like episode 1 he put Sun to sleep after like the whole emotional breakdown. And then he woke up and he was back to Sola. And now he's taking a nap and now he's back at Sun. So he switches when he naps? Okay. Okay, now what do we do?
Well, what do we do? How do you? I mean, call, say he don't feel well and take him home. Do something. ที่นี่ที่ไหนอะ ที่นี่ก็โรงเรียนเห็นแม่จะมารับผมใช่ไหมอะเย้ Oh my god. น้องซันลุงว่า เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะบ้านแม่ใช่ไหม บ้านเรา ไม่เอาไม่ไปจะไปหา Oh, แม่ he started. ซันอยู่ Oh นี่ก่อน no. หายไปไหนแล้ววะ Oh, he's so อุ้ย cute. สวัสดีครับ อยู่นี่เอง ไม่เอาโอ๊ย ครูโฟล่าครับบอกคำศัพท์ให้หน่อยครับครูโนล่าครับตรวจ Oh, he's so well loved. Like they're so respectful to him. Like I know it's like it's Thai culture, but like you can also tell like they especially loved him because like the way they treat Sola and Pomek is very different. But like I mean, it's not to say like they're being really disrespectful to Pomek or anything. But like they still have that like bubbly, silly energy with Pomek. But yeah, you can tell how much they ตาม love บ้านให้ผม him. เลยครูโซล่าครับดูคำตอบให้ผมหน่อย โอ้ยก็บอกแล้วไงไม่ได้ชื่อโซล่า ชื่อซันน่ะ ซันน่ะเข้าใจเปล่าโอ๊ยเจ็บก็อยู่นิ่งๆสิ นี่เหรอโอ๊ยโอ๊ย Oh my god. In front of the kids? เอาแบบดูมีพลังเลย 1 2 3 Yo, you better get some help because at ยืด this เส้นกันไปก่อน point, นะ I don't think you can handle him. Like, he gone. ไอ้พวกเมฆ What? มีอะไรเหรอเอลซ่า Elsa? Okay. Okay, Elsa. Okay, the quality is like ruining me right now. Why is it so? Like, I adjusted to the highest quality, so I don't know what's going on. Or maybe I'm just being weirded out or whatever, but like, okay, the sass, the diva in her. She got two little ใช่ helper. มีอะไรเหรอ เรียกครูพบเมฆกับครูจี้ชิปปิ้งแล้ว Excuse me? Shipment? Or kids this age should not be knowing what shipping is. But then again, how old are these kids? Well, first of all, how old are these kids? Because I'm not gonna lie, the internet exposed you to a lot of things. But then again, it also makes sense if you consider Thai culture, especially when, you know, their BL industry is huge, is so normalized and is huge. Like at this point, I feel like the younger generation growing up probably just taught that that is a profession. I mean, it is a profession. So like, I guess like at that point, like, I guess it's just like a natural. But then in this case, I feel like this, I don't. Okay. I can't say too much because I don't know how old they are. Are they first grader, second grader? But like, you know, I did get exposed to the internet quite young. Like I feel like I discovered BL world when I was like 8. So that's a long time ago.
Um, yeah. So, like, I discovered shipping, like, at least, like, quite young. Well, I didn't know it's called shipping. It's just me watching a show and be like, they're so cute together. I wish they're a couple. Like, I wish that is Canyon. And then I guess, like, when you start looking around at that specific content, well, not the shipping content, but like the content you're interested in. So the show, I think like I was looking into like the show, and then I guess I can't help but like click on like videos that are, like pairing the two character together, and it becomes a ship. But like I don't think like I ever learned the true meaning of shipping until later. And then like on that route, I get into more things, and then eventually just get into BL. Now, I'm not saying like I wouldn't say I was the extent that I was at 8. Like, I don't think like my interest in BL was that strong. Like, I liked it, but I'm not that aware of what it is fully. And then like years past, like maybe like around 10 to 11 is when I dive a bit deeper. But like for BL, I'm talking about like anime. Like I haven't touched live action yet, okay? I don't know. Like honestly, what is your guys' journey in discovering this? Like how do you did you just one day you like it? Like how did that come to be? Because I feel like everyone has their own story of how they get there. But I feel like a lot of you have the same journey. They get into like a show, an anime, or get into like K-pop, and then you end up getting into shipping videos, and then it dive into fan fictions, and then at that point end up watching like BL anime and reading, and then eventually you discovered the BL industry. I feel like that's a route. I think I went down that route. I don't know if it's within that order, but I feel like eventually we all reach the same spot. So maybe it's not impossible for these kids to know what shipping is. I don't think they're fully what it means, but I think it's when you're living in the culture so much you cannot help but pick it up, and you sort of have an understanding, but you don't fully register completely because you're still a kid. Um, but interesting. But I would say be careful with what you allow your kids to interact with on the internet. Um, the internet is way too wide. It doesn't take much to delve into the wrong spot. So I think it's best to make sure that you have a better control of what your kids consume on the internet, and it's up to you to decide what is appropriate to consume and what is not appropriate to consume. And if it's just innocent of like, oh, like, this teacher is cute together, but like without diving too much into the shipping culture itself, or like they know what it called without fully understanding the full context of shipping culture, I think it might be possibly maybe
I don't know to what extent. I don't have kids myself, so maybe one day I'll know the feeling. But personally, I don't have kids. But like, it's still a dangerous subject because, I mean, there's BL series out there that kids should not be seeing. So I feel like, yes, you can come, it started out wholesome. Absolutely, it does. But if they dive too deep into this shipping culture, they're bound to see something that it's not appropriate for them to see. So it is a dangerous topic. So sorry for the หาอะไร rant. วะ เปล่าอะกู It is funny in the perspective of comedy and not taking it too seriously. But that's crazy. แค่มาสูดอากาศเฉย ผมเป็นห่วงคุณนะ Oh my god, โซล่า she's เขาไม่ดีกับ translating. คุณใช่ไหม Whoa. Wait a minute. Yo, this girl know a little too much. Cause what do you mean you know he's with Sola and now you're shipping him with someone that is not Whoa. ไม่มีสอนเหรอวะ ถึงออกมาสูดอากาศเนี่ย ๆมึงก็ไม่ได้สอนในเวลาสอนเหมือนกันนั่นแหละ อย่าให้ผมทนไม่ไหวจนต้องจูบคุณตาย Okay, that's crazy. She should not be knowing. Hey, this is what I meant. If it's just like, oh, the two teachers look cute together. I wonder if they're together. It would be cute they're together. That is like dabbling into shipping without the shipping culture or without too deep. But that sentence, don't make me lose control and kiss you right now. That is, she should not be exposed to that. That's crazy. ไม่สบายเหรอวะ Oh my god. ตัวลุมๆนะ อะไรของมึงเนี่ย Like I feel like the show is categorized as comedy. So I think like in a way they're just, like making fun, not making fun, but kind of like teasing how the BL fans, girls, are whenever we always read too much into everything, into two people. Like, oh my god, they breathe the same air, and then you just go delulu. So like they're like teasing that factor as a comedy in here. So I doubt they're like pushing. I mean, I'm pretty sure it's very common knowledge to not let your kids be exposed to this sort of stuff. กูสบายดี What's going on? ทำอะไรกันอะ คุณโซล่า ผมไม่ได้โดดเรียนวิชาพละจริงๆนะครับ ท่าเมื่อกี้ยังเจ๋งอะ ฮะ เราชื่อซันนะ Oh พวกนาย no. ชื่ออะไรอะ Oh เราโฟ no. ส่วนเนี้ยคิง อืม เรามีเรื่องให้ช่วยหน่อยอะพอดีว่าเราต้องหนีไปจากที่เนี้ยพวกนายมีทางลับอะไรไหม โห คุณโซล่าไม่ต้องมาหลอกถามเลย จะจับพวกผมส่งของเอาสดชื่นใช่ไหม โอ้ยไม่ได้หรอก เราชื่อซันจริงๆ ไม่ได้ชื่อโซล่า ถ้าไม่ใช่ครูโซล่าจริงๆ งั้นต้องทำรหัสลับนี้ให้ได้ พวกเจนวายทำไม่ได้หรอก เชดโคตรจะซิกมาก Oh my god. เฮ้ยแม่งมา I'm sorry. I'm experiencing some gen gap right now because there's no way the word sigma left his mouth. Wow, kids everywhere around the world are really the same. They're on the same. Okay. เฮ้ยพวกนาย เราต้องไปแล้วอะบอกทางหน่อยดิ ตรงหลังโรงยิมอ่ะ มีกำแพงให้ปีนหนีออกไปได้นายรีบไปให้ซัน แจ่ม
พวกเธอเห็นครูโซล่าไหม จะบอกไม่บอก ถ้าไม่บอกแล้วก็ โดนโจทย์คณิตชุดใหญ่แน่ จะบอกไม่บอก อ้าวครูโซล่า ไม่มีสอนหรอครับ เมื่อกี้ผมเจอครูพรหมเมฆด้วยนะครับ เขาดูแปลกๆ ตัวร้อนเหมือนจะไม่สบายนะครับ แต่ตอนเนี้ยครูโซล่าดูแปลกกว่าครูพรหมเมฆอีกนะครับ เฮ้ยโจรบอกให้ปล่อยนะ ลุงโจรคืออะไรอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็บอกแล้วไงว่าไม่มี บอกให้ปล่อยไง จะไม่มีได้ไงครูโซล่าที่มันกุ้งเต้นขนาดเนี้ยเด็กๆมองกันใหญ่แล้ว มีอะไรก็บอกกันดิวะ He's not gonna do it. เฮ้ย ไอ้พวกเมฆกูไม่ใช้ดินสอ กูใช้แต่ปากกา เฮ้ย มึงอยากจดอะไรก็จดไปเลย ไม่มีใครเก่งเท่ามึงแล้วไอ้จี้ What is happening? He's trying to protect his baby. นี่เราไม่เหนื่อยหรือไง ที่ต้องวิ่งหนีลุงทั้งวันเนี่ย ก็บอกแล้วไง ผมแค่อยากเจอแม่ ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวพาไป แต่รอให้เลิกเรียนก่อนได้ไหมดีนะ ที่โซล่าวันนี้ว่างทั้งวัน ตอนบ่ายเนี่ยก็มีแค่สอน T. ทำไงดีวะ เป็นโจรแล้ว เป็นครูได้ด้วยเหรอ ก็บอกแล้วไง ว่าไม่ใช่โจร ดูยังไงก็โจรนะชัด Oh ครู my ที่ไหนมีแต่เด็กไม่ช god. อบ ผมยังเก่งกว่าเลย อยู่แป๊บเดียวได้เพื่อนมาตั้ง2 คนแล้ว จ้า เก่งที่สุดเลย Boy, he is stressing out of his mind. I would be stressed. แต่มีอย่างหนึ่ง I'm the type to overthink so much that I stress myself overthinking. Like I'm already stressed, and then I overthink, and then I stress more, and then it just spiral. ที่ลุงคิดว่าเราสู้ลุงไม่ได้หรอก อะไร สอนหนังสือไง เราเป็นเด็ก ต่อให้ลุงเป็นโจรเนี่ย ยังไงลุงก็สอนหนังสือเก่งกว่าเราอยู่แล้ว ผมมั่นใจ ว่ายังไง ผมก็สอนหนังสือเก่งกว่าลุงแน่นอน ใครลุกออกจากที่ โดนดีแน่ เอาล่ะเด็กๆ วันนี้นะครับครูโซล่าจะ คำนี้อ่านว่าซัน แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง ซันแปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ เก่งมาก และนี่ก็คือชื่อของครูด้วย เฮ้ยได้ไงปกติชื่อเขา คือวันนี้ครูโซล่าเขาจะขอเปลี่ยนชื่อเป็นครูซัน1 วันนะนักเรียน ครูค่ะ งั้นหนูขอเปลี่ยนเป็นชื่อแอนนาได้ไหมคะ งั้นผมขอชื่อจ่ายได้ไหมครับ ไม่ได้ดิ เพราะว่าเราชื่อซันจริง สรุปชื่อซันจริงๆ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ชื่อซันเฉย Oh my god. Oh shoot, he brought out the broom. นี่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ไม้ตีเด็กกันแล้ว ๆ งั้น วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษ นับ1 ถึง 10 เป็นดีกว่า แต่เราเรียนมาตั้งแต่ป .1 อะนะคะครู นี่ head แปลว่าหัว neck แปลว่าคอ แล้ว
ก็ Oh, ครู this คะ is so cute. แล้วเน็กกับโทสต่างกันยังไงเหรอคะ แล้วเธอคิดว่าไงอ่ะ อืมเน็กน่าจะหมายถึงลำคอภายนอกดูจากคำว่า necklace ที่แปลว่าสร้อยคอ ส่วน toast น่าจะหมายถึงลำคอภายใน แบบว่า my toast hurts ค่ะ สวยฉลาด เอาไปเลย10 แต้ม เฮ้ย ตรงนั้นเสียงดังว่ะครูซันเขาสอนอยู่เงียบ ใช่ใช่มาเล่นกันในคาบเราได้ยังไงอย่างนี้ Oh no, he's Why did Paul Mick left him here? Oh, he's still just a kid. Oh, he's about to confiscate them to play later. เล่นในห้องเรียนเราอ่ะเดี๋ยวก็มือกุดหรอก หัวหน้าห้องอยู่ไหน จดชื่อเพื่อนดิ ๆโอ้ครูโซล่าจำชื่อผมไม่ได้เหรอ บอกว่าชื่อซันไง จดชื่อตัวเองไปด้วย ฮะ สรุปหนูเปลี่ยนเป็นชื่อแอนนาได้ไหมคะ จดชื่ออย่างนั้นลงไปด้วย อ้าว แล้วทำไมครูเปลี่ยนได้ แล้วทำไมหนูเปลี่ยนไม่ได้อะหนูก็อยากเปลี่ยนชื่อจากทิงกับเบลเป็นทิงกี้วิงกี้เหมือนกันค่ะ Oh. Oh my god. Oh my god. ครูบอกใช่ไหมว่าห้ามลุกจากเก้าอี้อ่ะ ผมก็ยังไม่ได้รู้จักเก้าอี้สักหน่อยครับครู เดี๋ยวครูจะจับพวกเราส่งผอ.สดชื่นให้หมด โทษฐานที่ไม่ฟังครู ทำตามกันเสร็จหมดทุกคนแล้วค่ะครู ดูนี่สิ หนูเก่งไหม ครูโซล่าทำอะไรนะคะ Uh-oh. นี่นักเรียน ใครเป็นคนทำห้องเละแบบนี้จ๊ะ ครูโซล่า เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ย ก็บอกไปหลายร้อยรอบแล้วว่าชื่อซันไง ซันนะซันนะ Oh boy. Well, Mac, you need to. You clearly can't handle him by himself right now. Like, you're still in the learning process of even handling kids. So, like, I think it's okay to ask for help when you needed it. ครูพบเมฆ นี่เรื่องซีเรียสนะ ทำไมโซล่าเขาถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเขาถึงแทนตัวเองว่าซัน นั่นสิ ทำท่าทางแปลกๆ อย่างกับว่าเป็นเด็กอะ โซล่าเขาไม่ได้เป็นไรครับ เขาปกติดี ปกติดี ปกติดีกี่โมง แบบนั้นมันเลยคำว่าปกติไปไกลมากแล้วนะ นี่ เธอ เป็นอะไรปะเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่า ปิดซะ They're still caring for him. Like, it's sweet. Like I mentioned in last episode, where like even though she scolded him, she never like. She's still very understanding of him. Like she never was like, "Oh, I'm gonna fire you," or like any sort of way. Like she scolded him, yes, but she softened after.
พี่จี้เอาไงดี ไอ้จี้มึงอย่าบันทึกรายงานเรื่องโซล่านะเว้ย งั้นก็อย่าเก็บทุกอย่างไว้กับตัวสิพ่อ ปากก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรทั้งที่เป็นเนี่ย มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรหรอกนะพบเมฆ สุดยอดเลยเนอะน้องจี้เนี่ยได้เป็นตัวแทนมหาลัยไปแข่งวิชาการที่ต่างประเทศด้วย แถมยังได้ทุนกลับมาอีก สุดยอดเลยเนอะน้องจี้เนี่ย Oh. Yeah, that is the sort of thinking No, that no, you will lead your kids to yeah. have if you constantly compare them. There's many ways to approach the subject, like you want your kids to succeed, and you thinking, oh, if that kid can do it, your kid should be able to do it. But you should encourage them in a very different manner. If all you do is compare, this is the result. But if you praise when there's improvement and not compare, just say like, you can do it, like set a goal, try to let them reach the goal, and if they improve, even if they haven't met the goal, as long as they improve and you praise that and reward that, that is more positive affirmation than simply saying, that kid is so great. Why don't you ask it for help? Why don't you? It is all given that kid is better. Is don't do this to your kids or younger siblings. Just don't do it. Words are the sharpest blade to the mental, to the mind, okay? And you don't know each person, but what you say can stick to them for life. And it could affect them negatively or positively, but you wouldn't know. It will permanently, maybe not, but it will definitely leave a mental scar. So please be careful with your word, even if you don't mean it. That's why we always emphasize the importance of communications. Communicating, having an understanding of each other, instead of letting emotion control and make assumption, it would be so much better for you in any sort of relationship, whether it's with parents, with siblings, with kids, with your own partner, with friends. Communication is key. Um, yeah, so this is sad. I know how he felt, and I have had such thought in my head before. I'm not gonna touch on that, but like it a is cut way deeper than you would think. Oh, he stressed himself to being sick.
ไหม ไม่เป็นไร กูไม่ได้เป็นไรสักหน่อย กูรู้นะว่ามึงชอบแก้ไขปัญหาด้วยตัวคนเดียวอะแต่ยิ่งมึงทำอย่างเงี้ย กูยิ่งรู้สึกแย่นะเว้ย So usually when you compare your kids to other kids, they feel inferior. They feel like that kid is way better. And like because of that, like they want to have an approval from their parents. So they wish to do it by themselves without admitting they need help out of pride, which is, that's very human. And that leads to having the mentality of I need to deal with it by myself and having a very hard time opening up and trusting others to seek help. And it also falls into the facts of like, because you keep comparing and they develop this inferior, like they think they're inferior because that kid is the same age as me, but he was able to do all of that by himself. So why can't I do the same? If I seek for help, then it is admitting that I am worse. Instead of like, oh, if I could do this by myself, I'm just as great as him. If I seek for his help or other people's help, I am inferior to him. เว้ยมึงทำกูช่วยมึงไม่ได้เลยอะ กูขอโทษ ถ้าไม่อยากพูดตรงๆอะลองใช้เมจิกวอร์ดดูไหม เจ็บตัว ก็เช็ดอยู่นี่ไง ไม่ใช่ กูหมายถึงเมจิกวอร์ดกูอะเช็ดตัว ถ้าเกิดว่าวันไหนกูไม่ไหว มึงเช็ดตัวให้กูหน่อยได้ไหม Oh. ได้สิ ถ้าวันไหนมึงไม่ไหวอะกูจะเช็ดตัวให้มึงเอง You're so cute. เช็ดตัว มึงพูดว่าอะไรนะ กูหมายถึง He reached his limit. มึงช่วยกูหน่อยได้ไหม คือโซล่ามีอาการสมองกลับไปเป็นเด็ก7 ขวบ ผมคิดว่า น่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากอุบัติเหตุเมื่อวันก่อน แต่ช่วงเช้ายังดูปกติอยู่เลยนี่ ก็ใช่ แต่จู่ๆไม่รู้ทำไม พอช่วงบ่าย ก็กลับไปเป็นเด็กอย่างที่เห็นนะ ผมไม่อยากให้ทุกคน เห็นโซล่าในสภาพแบบนี้ครับ It hasn't clicked to him that maybe it's the sleeping. Yeah. แต่
มันก็ช่วยไม่ได้นี่นา ก็มันเป็นอุบัติเหตุอะ But then I understand, like, I don't think you just click like that because, like, I mean, it might be a hypothesis that that is the cause, but it's not a guarantee unless you for sure test it out. So I can understand why he didn't just say, like, for sure. Because, I mean, we don't know for sure if, you know, if that's แกไม่ really เห็นต้องปิดบั the งพวกเราเลย solution. I mean, it's not a solution, it's just like the trigger point. ผมแค่กลัวไอ้จี้มันจดบันทึกรายงานเรื่องนี้ครับ พี่ก็รู้อะว่าไอ้โซล่ามันรักการเป็นครูแค่ไหน ผมกลัวว่าถ้าโรงเรียนรู้เข้าแล้วมัน ไอ้จี้กูบอกมึงเลยใช่ไหมพวกมึงอย่าจ ครู ด จี้เขียนไปเลยตัวโตๆว่าครูโซล่าคือครูที่เราต้องซัพพอร์ตอันดับหนึ่ง I don't think สด you ชื่ know น what หมาย they're ความว่าไง doing. ก็ We don't know หมาย what ความ they're ว่า doing. พวกเราจะช่วยโซล่ากันไง ใช่ เหมือนช่วยครูในโรงเรียนที่ศูนย์ใหญ่นั่นแหละ What's happening? เดี๋ยวนะ ครูคนนั้นไม่ได้โดนไล่ออกเลย ไหนมึงบอกว่าเขาหายไปเลย ก็หายเลยไง แบบอาการหายเลยอะ คือทางโรงเรียนเนี่ย รับทราบแล้วก็เป็นห่วงครูทุกคนนะ Sorry, ฉันเนี่ยก็เลย I'm สั่ง like ให้ครูจี้ช่วยสอด keep ส่อง bumping ดู to ครู the ในโรง mouse. เรียนเรา ว่าถ้าเผื่อเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย พวกเราจะได้ช่วยกันซัพพอร์ตได้ทัน ให้พวกเราช่วยเถอะนะพบเมฆไอโซล่ามันก็รุ่นน้องฉันเหมือนกัน ว่าแต่แกเหอะ จะไหวปะเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยถูกกับเด็กอยู่ด้วย แต่มองในแง่ดีก็บังเอิญเหมือนกันนะครับ ที่ซันอายุ7 ขวบ แบบนี้ก็ง่ายเลย ง่ายเหรอ ง่ายยังไงคะ ก็ไม่มีใครรับมือกับเด็ก7 ขวบ ได้เก่งเท่ากับพวกเราอีกแล้วครับ Oh, they're 7-year-olds. So all the kids at the school are 7 years old? Do they have one grade? ก็ Or จริง มา พวกเราทำได้แน่ or is he just saying like overall because he was rooted to a kid, he's saying like no one's better at taking care of a kids than some elementary teachers. เอาล่ะค่ะ ที่เรียกทุกคนมารวมวันนี้นะคะ มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ครูโซล่าที่เรารู้จักนะคะ ตอนนี้แกคือน้องซันค่ะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูแกด้วยนะคะทุกคน Oh, that's so sweet. That's so cute. ได้ครับ So ซัน so did you tell his mother? มีคนอยากคุยด้วย ซัน คุณลุงพบเมฆเนี่ยเขาเป็นคนดีนะลูก เขาไว้ใจได้ ถ้าซันทำตัวดีๆอ่ะ เดี๋ยวนี้รีบไปรับกลับบ้านเลย ก็ได้ครับ เด็กๆทุกคนจำที่ครูจี้สอนเรื่องเข้าคาแรคเตอร์สันได้ไหม ตอนนี้ครูโซล่าของพวกเราต้องเข้าคาแรคเตอร์เป็นน้องซันในบางวันนะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆทุกคนใจดีกับน้องซันด้วย โอเคไหม Cute. เอาดีๆ แม่งก็แฟนตาซีเหมือนกันนะ เรื่องที่ไอโซล่ากลายเป็นเด็กอะแต่ก็ยังดี ที่พอเป็นซันน่ะก็ยังพอรับมือได้ง่าย It's rare, but it is not an impossible case. Like till even now, like psychology is not fully understood or studied. There's still a lot of question that is unanswered. So because it is a mixture of biology and
basically, it's nature versus nurture, and it's the debate of the century, and we have not passed or like till this point in time, we're still learning about psychology. It's not fully understood. Um, so there are cases where there are those who end up, losing memories or having a different mental age and so on. So it varies a lot. And yeah, so it's not impossible, but it is rare. But like because of how much media use it and play it up, we sort of have a different perspective of we kind of just view it as morely fictional rather than real cases. But then I would like to remind everyone that fictional creative ideas stems from facts or stem from something. It comes from something. So you don't just yes, there are ideas that comes to mind, but a lot of the time it stem from cases that people see. Just like how like social media, how they portray like therapists, therapy, it's not quite the same as movie shows and all that stuff. When they portray certain things, it is not always accurate. And sometimes movie magic let you to believe that this is what you think this means. But when you actually do study and get into it, it is not like how the movie put it up to be. Like just assume any sort of role you see in movie as a much more simpler summary of what it is. But yeah, there's a lot. There's a lot. Psychology is so น่า interesting. รักกว่าเด็กบางคนเยอะ น่ารักตรงไหนวะทำตัววุ่นวายสุดในโรงเรียนแล้วมั้ง แต่ฉันคิดว่าแกคิดผิดว่ะผมเมก Oh. อย่างน้อยอ่ะ ซันก็เลิกเรียกมึงว่าโจรนะ He dropped the kidnap, but he kept the uncle. That's cute. But he could have went with like brother, but uncle is. จิวันนี้กูพูดจาไม่ดีใส่มึงโคตรเยอะเลย จริงๆแล้วกู เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่ชอบมึง Oh. อะไรวะ Oh my god. Is he ทำไม about to? Are you trauma dumping? I'm sorry. Well, okay, it's not really trauma dumping, but okay. Wait a minute. Sorry. Like he's not gonna go into deep details, or like is he gonna? I feel like he needs to go into deep details to explain what he just said, but like I guess it's not quite trauma dumping, but like I mean he should. He should. It is very helpful. Okay, I don't like okay, trauma dumping is too negative of a phrase to label this, but he should open up his feelings and express them. Express his concern, express his thoughts. He need to let it out is what I'm trying to say. So like it's okay for him to do so. ถึงกูเคยไม่ชอบมึงอะก็มึงทำตัวเพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างอะแล้วแม่กูเนี่ยก็ชอบชมมึงให้กูฟังตลอด
จนกูรำคาญ ทั้งที่มึงก็ไม่ได้ทำอะไรผิด Okay, but you don't know the other Perfect เหรอ person, so I doubt. Yeah, that's what I was supposed to say. มึงรู้ปะกูอะต้องไปพบนักจิตบำบัดเพราะเรื่อง OCD ของกูนะ That explains that. กูไม่ได้เพอร์เฟกอย่างที่มึงคิดหรอก See, this is what I meant. Like, everyone is different. So what he's good at, you're not good at, but there's probably something you're good at that he's not good at. You don't know a person, so that's why you should never compare yourself or compare others people, because you never know their situation. But it is easy to assume when this is all you see, which is the danger of social media. You should not like be too obsessed with what people do on social media, because that could all just be fabrication, you know? Because nobody posts their dirty laundry. They will post the good moments. So like, you never know. You assume, oh, that's perfect life. Oh, da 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 da. But at the same time, you don't truly know what is behind that. แต่กูอะอยากเป็นเพื่อนกับมึงจริงๆนะ ไอ้พวกเมฆ Aww. But yeah, so yes, so about social media and other stuff like and people overall, you gotta understand. Oops, sorry, I hit the mic. But you gotta understand that like every person is different, but just a reminder that we act differently in certain settings, correct? Like, I feel like when you go to school, you act differently from when you're at home. And I wouldn't go so far to say that you put up a persona or fake a persona, but you do behave differently due to social norms. Things that is normal at home is not normal outside sometimes, and you don't do certain things when you are outside. And that is not saying you're faking your personality or faking your persona, but it is a mask that you put on. You at least either restrain yourself to behave differently. And it is, there's different level of what you think. So like with family, you can be able to make more mistakes because they're family. They love you, or they're supposed to love you no matter what, and correct you when you make mistakes, but they will always be there to pick you up. But people outside of you, outside of family, they don't truly have the connection to do the same thing that your family does. But that doesn't, I'm not saying that it's impossible. There are true friends, there are true, you know, because eventually you get a lover, you gotta get a husband, wife, or whatever. You will find someone who does love you for who you are. But it is more difficult. That's why you don't trust everyone. You have to spend a certain amount of time, observe the other person to reach a certain state into your relationship. Um, but even then, when you first go on a date with someone, you want to be on your best behavior. Because you want to leave a perfect impression. But would you say that is you how you are 24/7? That's why a lot of people, when they dated for a very long time, and it's perfectly well, but the moment they move into each other's, like they move in together, it's suddenly not working because you cannot keep up that pretense all 24 hours. Because when you're dating, you probably see them like a few days out of the week.
You dress up, you get ready, and then you prepare yourself. And when you go there, you behave a certain way. But when you're home, you strip all of that and you relax because it's your safety, it's your safe corner. So when you finally moved in with each other, it's where that part where like it's gonna be awkward of like if I be myself, what will happen? And sometimes people learn it the hard way that, oh, we don't mesh well living together. And then it breaks the relationship. Same thing with like dating to engage, but then the moment you marry, it might not last. So, we all put up a persona, we all put up a certain type of image. We're not faking it, but we're definitely don't show our full self to other people. And that's very normal reaction. Which is why I would say that don't just go based off of everything you see, you know? Like, don't just judge within a small amount. So even if you see that person, like for an example, Homek, he see G all the time. They grew up together. He sees him all the time, but till now, he still does not know about G as a person. Until now, right? He only see that perfect side. And that's exactly what I meant. People put up certain, I wouldn't say act. I don't want to make it into negative, but people behave differently in different settings with different people. So what you see of them is probably not everything. So I would hold off judgment in any sort of way until you do know them personally, or at least have a personal encounter and truly get to see who they are. ก็เป็นอยู่แล้วนี่ เป็นมาตั้งนานแล้ว Aww. ในอนาคตอะมึงกับไอ้คนที่ชื่อว่าจี้น่ะอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะเว้ย พร้อมเรียงครับ คุณผมเมฆกับการเช็ดตัวประจำสัปดาห์นี้ That's so cute. เดือนต่อไปค่ากูก็ยังห่วยเหมือนเดิม แม่กูก็ชมแต่ไอ้จี้อยู่นั่น ไอ้ที่หนึ่งแล้วไงวะ ก็กูไม่ใช่คนเดียวกัน แล้วกูก็ไม่ได้อยากเรียนมาชี้ตั้งแต่แรกไง คะแนนกูเลยได้ห่วยแบบนี้ไง Oh, that is like the best thing ever. แล้วเอาแล้ว ทำดี That is the best thing. Like everyone has their own way of like de-stressing, but like that helps out a lot. Like even like talking to yourself or your plushies, like do whatever you need to do to help relax yourself and expel all of that bundle of emotion out of you. It is a very good thing to do. Like sometimes maybe have like a full self-care day, of like, let me just love myself and just, it could be whatever it is. Just find a way to expel all of that negative emotion that you bottled up outwards, and you'll feel so much better about it. มาก More fresh. เวลาที่มึงไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็ต้องระบายออกมา Yes, let ถึ it งตอน out. เนี้ยมึงจะเครียดมึงจะไม่โอเค แต่กูเชื่อนะว่าเวลาช่วยมึงได้ Mm-hmm. ไม่แน่นะเว้ย ในอนาคตอะ
มึงกับไอ้คนที่ชื่อว่าจี้น่ะอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะเว้ย ไม่เอาอะกูไม่อยากเป็นเพื่อนกับแม่ง Cute. แล้วมืออะจะจับถึงพรุ่งนี้เช้าได้ไหม Oh my god, that's so cute. I think they're not together yet, right? In the flashback, they're not quite there yet. ทุกคน ตอนเนี้ยเราก็จัดการกับซันได้แล้ว แต่ที่ฉันสงสัยก็คือ แล้วโซล่ามันจะกลับมาไหมเนี่ย It's an understanding concern. ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ Well, you're gonna need more than just kindergarten or อ่ะ elementary อ่ะ teachers. ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าวันนี้เราแยกย้ายกันกลับบ้านก่อน ไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้อะไรมันก็อาจจะดีขึ้นแหละ มั้ง Yeah, stay positive. ก่อนกลับบ้านกันเถอะอ้าวแล้วใครจะเป็นคนปลุกเราจี้ What he noticed. ทุกคน คือผมพอเดาได้แล้ว ว่าสองคนนั้นเขาจะสลับตัวกันตอนไหน Is it by day or just sleeping? I think he's just sleeping because he switched midday, so ใจหมดทำไมตื่นเช้าจังอะ นี่โซล่าใช่ไหม ก็ต้องใช่สิ เป็นใครอะ กูรู้แล้วเว้ย ว่ามึงจะสลับร่างกับไอ้ซันทุกครั้งที่ตื่นนอนอะ ฮะ นี่คุณยังสลับร่างไปเป็นเด็กอีกเหรอ ใช่ เมื่อวานน่ะมึงหลับไปตอนกลางวัน แล้วมึงตื่นมาอีกทีก็เป็นไอ้ซัน แต่มึงไม่ต้องห่วงนะ ยังไงกูจะรักษามึงให้ได้ นี่แปลว่า มึงต้องดูแลกูอย่างนี้ไปตลอดเลยใช่ไหม I think, I mean, so far, like all of the scene, like really show that like Sola really like observed. Like he always take care of Polmek, so like I'm sure like he knows exactly like what's going on with Polmek, like his feelings and all the whole thing regarding the whole situation. So like he must have felt like very bad about it. Like worry and all that stuff. มึงฝืนหรือเปล่า มึงห้ามฝืนนะ ถ้าไม่ไหวต้องพัก เข้าใจไหม รู้แล้ว Cute. โซล่าพอแล้ว พออะไรอะ ก็คนมันหมั่นเขี้ยวอะมึงอะ I think he's worried, but he's also really proud of him as well, I think. ชอบทำอะไรคนเดียวอยู่เรื่อยโซล่าบอกแล้วอายเขาอายเขา Oh. เอาเถอะค่ะ โตๆกันแล้วเนาะ I was wondering. I was like, like from what we've seen from like episode 1, like he is so quick with it, you know, like he don't Polmek be starving sometimes for what we've seen. So like I was like, why is he like stopping him from kissing him? Because like I mean, he's not doing anything crazy. I was just like, how come? Like
And there's the เมื่อกี้ answer. ครูโซล่าจุ๊บมึงไป 6 ครั้ง กูนับอยู่ งั้นมึงช่วยจุ๊บคืนให้เท่ากันด้วยนะ ต่อม OCD กูขอมา Oh, not the OCD asking for it. เช็ดตัวเหรออืม Oh, he understood right away. Like he understood right away that like he hits his limit and he actually asked for help other than just relying on Sola. Like he breaking out of his shells and oh, look at how proud he is. เก่งที่สุดเลย มึงยอมให้คนอื่นช่วยแล้วใช่ไหม อืม วันนี้มาโซล่าขอโทษให้เขา แม้ในตอนแรก มันจะดูหนักหนา เพราะเจออุปสรรคที่ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วผมก็ดันเลือกที่จะแบกมันไว้เองเพียงลำพัง Oh, sorry. Dang, Sammy with like the WWE slam down. Like, whoa. แต่ He พอ did ผม the กล้าเอ่ย did ปาก the ขอความ elbow ช่วยเหลืออ slam. อกไป ทุกอย่างมันก็เบาลงไปเยอะ มันทำให้ผม Oh, ได้ this รู้ is ว่า so cute. ผม So ไม่ได้เผชิญ wholesome. เรื่องนี้ เพียงลำพังคนเดียวอีกต่อไปแล้ว He's so much brighter now. Which reminded me, I should do OST reaction to Love You Teacher later. Once we finish, probably. 'Yeah, yay. I'm assuming it's gonna start with the preview of the next episode, which I don't want to get spoiled with. I think. Let me double check. Yep. Okay. Yay! Okay, that was episode 2. I absolutely loved that. I hope you guys enjoyed the reaction as well. I think, like, I feel like I said my mind a lot. I do talk a lot and yap a lot, saying whatever comes to mind as we watch throughout the episode. So, I feel like when I get that all out, it's kind of like, how do I summarize it up at the end of my opinion? But I love it. I do love that the show is diving into like mental health. Like they done really well with that. Like I really love that. Like it's especially good for me someone who um study and love psychology. Psychology, sociology, like you name it, I love it all. So like it's just so fascinating about human behavior, thinkings, mental health, and so on, and all that stuff. Like it's very fascinating, and I love that the show let me nerd it out. Um, it is wholesome. You get wholesome moments. I don't see where the comedy is. Yes, there's some sort of comedy, but I feel like it's very different because the show is labeled as comedy. So like I would think it's because when you label a show comedy, I would assume it's gonna take in the format of something similar to Me and Thee, where it's just pure comedy. Like yes, Me and Thee does have like plot, does have other things in it, but like majority of it is pure comedy. So when you have the main genre as comedy, I would assume that's how they're gonna take it. But this is surprisingly, it's the back burner. The comedy, I think I think they sprinkle in comedy to make it so that we will be it helps soften the blow when we're watching this is in my opinion. But I do love that they touch upon mental health and I do love that they
like so far we have like very three different set of um uh mental health situation going on, I guess you can say that. Like we have like Paul Mac's situation with his mom with like inferiority complex and um uh, like we digging deep into that, and then we also have like G's part with OCD. Like I think they might touch up on that a little extra, maybe. Um, maybe not all the way, but we're not sure. But like the moment he exposed that he have OCD, like it does explains a lot. Like I love that it ties into his behavior as a character, because like this is what I mean when I say like it doesn't feel like comedy, because like at first when you're watching this you can just say like G's character is just a comedic character, but then when you review that he's had OCD, it's explained extra of like, oh, all of his behavior, not all of it is just to be comedy. It ties into deeper than that, and I love that. And then we have Sammy, and like I said before, Sammy's character, the principal from episode 1, I do love that. Yes, she was strict. Yes, she's school, but she does have a lot of like a very big heart. Like it shows why she is the principal. It shows why she's in the position that she is. Like she's stern, but like she's not the type that rule things with an iron fist. Like she's stern, but she's have soft spot. Um, I love that, and I love that like sure, like Pomek probably is not that close with Sammy's character, like close enough as a boss and an employee type, but like not that close. But it's the fact that she was observant enough to notice when he is not feeling the best. And then, I mean, Sola character, like I said before, like he already like exude a lot of like, you know, taking care, noticing details, very observant on a lot of things. And he knows Pomex a lot. So like it doesn't take much for him to like grasp the situation right away. Like he just woke up and he had his talk with Pomek on the bed, and he didn't have to say a lot, but he grabs it instantly because he knows Pomek so well. And it's very sweet that even though like it is like it is a interesting situation, I feel like I don't know how I would feel if like I figure out I'm switching with a 7-year-old self of like me, 7-year-old self. Like I feel like in that situation you do have a lot of worries and stuff like that, but it's the fact that he he still find moments where his main focus is just his Olmec, his boyfriend, and was very quick to understand how he's probably feeling. And it's just very adorable, like very healthy relationship. But then that sort of giving me like a feeling that we might, because we've seen Polmic character breaks, hit the limits, but so far, Sola hasn't. Like throughout all the flashback, throughout all the scene, he's very bubbly, very bright, always understanding, always aware of grabbing the situations, always all of that. But we haven't seen him break yet. We've seen Sun break, but we have not seen Solar break. So I'm just like assuming that he might hit his limit maybe later into the show. Because I feel like he's always been the strong one in the relationship.
and we haven't seen him. We always see like he's the one that offered the shoulder to lean on, but we haven't seen him leaning on anyone's shoulders yet. So I feel like we might get to see that later, especially like, you know, like I mean, I think like if you think about it, like I got into a car accident, and now you're telling me I every time I sleep, I wake up as a little kid. Like I would like stress about a lot of things, like if I've been taking care of my boyfriend my whole life, or not my whole life, but like I've been just taking care of him, and then now he has to do it without me. And then it's probably scary too, like waking up, you have no recollection of the day before or during the periods where you switch. And then like I could imagine him like, oh, what did I do? Like I hope I didn't do anything to trouble other people. And like there's a lot of concern here. And like I think I would be stressed out of like, will I return back to normal? Like am I gonna live the rest of my life this way? And like I think there's a lot of place you can spiral from there. So so far he's taking it well. So I think it's within solo character to be strong for Pomek, even though he's probably have a storm going on inside of his head. Like he's proud of Pomek, but he's probably also still very stressed in his head, but he cannot show it because he's always been the strong one for Pomek. So I think like we might either he he stubbornly not like, and then like something happened and he has a breakdown, in my opinion. Like um that's what I feel like. And so far Pomek is growing. He is, you can see it, like he is growing. You see the character development in a lot in episode 2. Um he hit his limit. He's not afraid to admit it, and he seek for help, and that is a lot more than what he said. Like I mean, Solo reaction to him seeking help is very much telling. Um, but overall, like like you just gotta be proud of Pomek, especially from how far he came from. Um, but yeah, overall, that's just my thoughts on episode 2. Um, So after this, I will be recording, continuing part 2 of PerthSanta's compilation video. And then I'll probably upload those two, whether at the same time, once I finish editing together. Um, so I'm gonna finish Love You Teacher, obviously, and the next series I might start either at the same time or after Love You Teacher is Peach and Me. As I mentioned before, I did watch Me and T already, so I can't make a reaction to something I already watched. Even though I loved it, I could rewatch it again like anytime, but um so I have not seen Peach and Me yet. I am waiting for all 4 episodes to drop, and then I'll watch it. Um, so look forward to that. I'll try to get at least a video out per day, but that depends on my schedule. Sometimes I'm busy the whole day and I can only record at night. And then I either spend the whole night editing and then publish it really late at night or the very next day. I don't really have a fixed schedule for anything yet, so I hope you guys don't mind that, but I love this because I am doing what I like, which is watching BL, so I do not mind. So
Um, so I'll probably will be able to get at least a recording of a video in every day. It's just about a matter of finishing editing and getting it up. But on that, I'll stop yapping. I'll start yapping a little too much now. So I hope you guys like the reaction, and I can't wait for episode 3. I kind of just want to start episode 3 right now, but let me just hold up onto that. It's a little too late for me to be doing that. So, well, stay tuned for episode 3 and let me know in the comments of your feeling regarding the episode and share your opinions. All right, bye bye.